Oke teman-teman ya, kita ganti tempat. Ini bagus nih bendungan Pengge ini. Jadi bendungan ini emang banyak ikannya, jadi yang mancing tuh banyak sini teman-teman. Banyak yang mancing loh di sini. Ini memang kalau buat apa? Buat dari yang sejuk itu ya sejuk-sejuk ya di sini lah. Nih bahannya di bawah pohon-pohon. Kita bersantai di sini enak sebenarnya. Kalau musim-musim panas gitu, ya di sini lah. Ini jalan ini cukup sangat bagus lah buat santai-santai di sini. Santai sambil mancing ya enak teman-teman. Tapi ya masih banyak apa ya, hewan-hewan yang orang yang berkeliaran di sini. Harus apa ya, jalannya hati-hati, jangan terlalu apa ya, jangan terlalu kurangi lah kecepatan, soalnya banyak hewan yang dilepas ke sini. Ah? Mana sana? Kalau di atas sama kayak tadi di sana. Oh. Hah? Kalau di atas sama kayak tadi sana. Ini berarti ya? Di sini ada pohonnya ya. Ambil aja 10 pohon tuh di sini. 10 pohon tuh apa di sini? Ada pohonnya itu. Nah, udah di atas. Biarin jalan kayak tadi sana. Kayak gini kan enak
Jangan toh. Bentar aja. Apa di sana ya? Di sini ya? Deket ya? Bawah ini. Hei, mana HP kau mana? HP kau mana? HP. Mana ada? Orang cari-cari mana? Woi, mana HP kau? Ini kan HP aku nih. Mana? Hah? Jual? Mau jual? Ayo kita jual, ayo. Miringan, Min. Agak lalu motor. Nih. Bentar lagi di sini dulu sebentar. Hah? Hah? Ini hati-hati. Indir bagus. Apa nih? Indir bagus enggak? Dalam mah? Udah, aku kan dia mendengar. Oh, salah. Itu motor kasih miring itu, Farid. Ah, itu motor kasih miring sekali. Siapa? Nah. Siapa yang nyanyi itu? Hati-hati tadi. Ini Mario. Mana tadi pakai itu? Siapa? Ini Mario putih ini. Itu? Iya, ini yang besar nih. Mantap dia. Kalau main motor aja, gak usah. Kita sama-sama naik motor. Jangan main bacot aja. Sintang nanti kalau selesai. Lupa dong bawa barang tadi. Ayo. Ya teman-teman ya, cukup sekian videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.